Croeso i archifau Sirddinbych. Mae'r archifau wedi lleoli mewn carchar arddull Pentonville, ysblenydd a adeiladwyd yn 1866 ac a geuwyd yn 1916. Defnyddir yr adeilad erbyn hyn i storio casgliadau archifol unigryw'r sir, a dyma hefyd cartref, atyniad, treftadaeth carchar Ruthin. Bore da archifau Sirddinbych. Good morning, Devonshire Archives. Helo, dwi yma i edrych a gofnodion sy'n gwneud ar workforce. Iawn, gwthiwch y drws ac ewch drwodd i'r ystafell chwilio. Mae gwasanaeth archefu Sirddinbych yn casglu cofnodion hanesyddol sy'n ymwneud â Sirddinbych ac yn ei ddiogelu ar gyfer gwaith ymchwil cenedlaethau'r dyfodol. Mae casgliadau'r archifau'n cynnwys ystod eang o gofnodion gwreiddiol, gan gynnwys gofnodion genedligaethau, marwolaethau a phriodasau, papurau newydd, ffotograffau, cyfnodion llys a mwy. Mae'r cyfnodion yn dyddio o'r 18fed ganrif i'r 11fed ganrif ar 20. Helo, felly eisiau gweld rhai o gofnodion y workhouse ydych chi? Dim problem. Byddach chi cystal ag arwyddo'r gofrestr ym mi gyntaf ac yna ymgyfarwyddo â rheolau'r ystafell ymchwil. Oes gennych chi rhyw fath o ddull adnabod sy'n dangos eich cyfeiriad mwyn i mi allu prosesu tocyn darllenwr chi? Diolch. Rhowch eich bag i'w gadw mewn locker ac ewch i eisterdd wrth ymyl y cyfrifiadur. Dyma'ch tocyn darllenwr. Bydd rhaid i chi ddod â hwn gyda chi bob tro byddwch chi'n dod i'n gweld ni. Mae gennym ni wefan sy'n gadael i chi fewn gofnodi gadref ac archebu'n gwasanaethau ni ymlaen llaw. Os yw hyn yn rhywbeth a allai bod yn ddefnyddiol, bydd angen i chi gofrestru. Fe welwch chi fideo ar ein gwefan sy'n esbonio popeth y mae angen i chi ei wybod am sut i wneud hyn. Dyma slip cais am ddogfen. Byddach chi cystal â llenwi dyddiad heddiw, eich enw a chyfeirnad y ddogfen, ac yna rhoi'r slip yn y fasged. Mae'r gyfrol hon dros 100 mlwydd oed. Trowch y tudalennau'n araf os gwelwch yn dda, ac mae'r glustog hon yn cynnal y main gefn, felly mae angen ei gadw yn y fan yma. Cofiwch, os bydd angen gwneud nodiadau, dim ond pensiliau rydyn ni'n ei caniatau yn yr ystafell chwilio, ond fe gewch chi gymryd ffotograffau tra byddwch yma. Mae'r croeso i chi ofyn i mi am gopïau o unrhyw ddogfennau. Pob hwyl i chi gyda'ch ymchwil.